Næstan sjáum við Eldjárn frá í Brennihúli. Hann kemur frá hestamannafélaginu Létti. Knapi er Þorvar Þorsteinsson og Eldjárn er undan Óskarhafni frá Brún og Álfeyði frá Ytri Brennihóli og er þeir nr. 44. Og þriðji hestur er Polly frá Leirulæk frá Snæfellingi. Knapi er Siguróttur Pétursson. Faðir Pollyar er Þorri frá Þúfu og móðir er Pólstjarna og eru þau nr. 45. Já, enn og aftur langar mig að hrósa knöppum fyrir að vera stundvísinn sem eru hér með mörg hross. Þetta gengur mjög vel fyrir sig og við byrjum keppnina þá á tölti á frjálsri ferð. Gjörðu svo vel. This is Eldjárn from Ytri Brennihóll, 8 years old, blue dun. And the rider is Þorvar Þorsteinsson and they are number 44. This is Boði from Breiðabólstaður, 10 years old, black. The rider is Jón Ó Guðmundsson and they are number 43 in the program. This is Polly from Leirulæk, 8 years old, black. The rider is Siguróttur Pétursson and they are number 45 in the program. Þá bið ég einhverjum að skipta yfir á brokk og sýna okkur brokk á frjálsum hraða. Gjörið þið svo vel. Þetta er orðið gott á brokki, Jón, þú má tæja þarna niður og ríða út á brautarenda og ég beði ykkur hina að ríða á töltið á brokki út á barra. Þorsteinsson og Eldjárn frá Ytri Brennihúli, gjörðu svo vel. This is Eldjárn from Ytri Brennihúli. 8 years old, blue dun, and the rider is Þorvar Þorsteinsson, and they are number 44 in the program.